Asanafe niwote mumone. Uli Herodo wimihile weniwo asanafe niwo mulamu. Uli Herodo wimihile weniwo asanafe niwo mulamu. Uli Herodo wimihile weniwo asanafe niwo mulamu. Nga waliwo mayuyo khulokaniwo khasiwe kenafe ukhulakhulane. Uli Herodo wimihile weniwo asanafe niwo mulamu. Uli Herodo khulobelekho ne butambe khulangilila fe ufune khwiwumule. Uli Herodo wimihile weniwo asanafe niwo mulamu. Kumulembe kwa Yesu nga wasalikile Herode abaniye kabaka. Nga wawulile Yesu wasalikile atambisibwa umwoyo kwewe waenza khumwira ekumumalawo banakhowele wakanile si Yosefu ibelugisa Yesu bamurusa mwinambelyo iwabo mulamu paka Herode wamala khufa Yesu bamukowosa mwinambelyo ariwelangilila shalelo nga waliwo khulibweni asanafe nga waliwo kana khukhwira wele papa anamumalawo paka iwe ubo mulamu ukende nawe ngolu ya wisinaye. Uli Herodo wimigile weniwo asanafe iwote mumone. Uli Herodo wimihile weniwo asanafe niwo mulamu. Uli Herodo wimigile weniwo asanafe niwo mulamu. Uli Herodo wimihile weniwo asanafe niwo mulamu. Nga waliwo mayuyo khulokaniwo khasiwe kenafe ukhulakhulane. Uli Herodo wimihile weniwo asanafe niwo mulamu. Uli Herodo khulobelekho ne butambe khulangilila fe ufune khwiwumule. Uli Herodo wimihile weniwo asanafe niwo mulamu. Heroda bango wamanyari Yesu bali sisombo chewe alalakila kufa kwe bamayi mubwamamo Mariamu Yosefu khusila Mariamu khusila yabaka makesi Yesu khubona alife khwika nalonde khumanya omulabe setani ombekela khupulani tsefe sele bulisobolera ebyama byewo urasanyuka waliwo balembeka kwibyo mbakhulwanisa kokumalawo waliwo babali Herode nga bemige bweni bakana bakhukhasise kasita babolera pulani tsawo banemikila khubweno khubabasise ibanga Yesu wasalikha nga Herode wamanya isaba usubila orekhalisa mwira. Oh, oh. Umeme Studios Mayekubra. Wale wa Herodo kana khukhwiba bibyobo khulangilila khasiwe mwisina la Yesu. Uli Herodo wimihile weniwo asanafe niwo mulamu. Wale wa Herodo khukhasisa khumilimo khulangilila fe mwisina la Yesu. Uli Herodo wimihile weniwo asanafe niwo mulamu. Uli Herodo khasisawe khusala khulangilila fe nomusale khubalongo. Uli Herodo wimihile weniwo asanafe niwo mulamu. Uli Herodo khukhasisile khwalika khulangilila fe mwisina la Yesu. Uli Herodo wimihile weniwo asanafe niwo mulamu. Herode, Herode webupangisa khulangilila fe iwombekhe khuyowo. Uli Herodo wimihile weniwo. Asana fe iwoba omulamu. Heroda we butambi yesitane salikulanga fe mwizina la Yesu. Buli Herodo wimihile bweniwo asana fe iwoba omulamu. Buli Herode wetsindwale yesi khulangilila fe uwonesebwe. Buli Herodo wimihile bweniwo asana fe iwoba omulamu. Buli Yesu mukutulugunya khulangilila fe ube mwisanyu. Buli Herodo wimihile bweniwo asana fe iwoba omulamu. Buli Herode wekimitawana yesi khulanga fe ewabe bulayi. Buli Herodo.